Kalau kamu pun jual makanan di Batam dan kamu lagi cari pembungkus makanan higienis, pas banget nih. Di Torondo Printing kita ada food paper pembungkus makanan higienis yang cocok untuk berbagai jenis makanan. Mulai dari kebab, burger, roti, atau makanan take away lainnya. Bisa di custom ukuran dan tentunya bisa dicetak dengan logo brand kamu biar bisnis kamu terlihat lebih profesional. Dan untuk harganya juga terjangkau untuk UMKM, desain, redesign, pengiriman, free pengiriman sekota Batam. Jadi kalau kamu butuh kemasan makanan yang rapi, higienis, dan bikin brand kamu lebih dikenal, langsung aja ke Tornado Printing solusinya. Jadi kalau kamu lagi cari kemasan yang higienis dan rapi, langsung aja chat admin kami sekarang.